Kasiepsku niobę. W Rusoce nie mieśkył młeźny pun. Ziona jegły cedowny bołały rodę, ale i nie mały błyche. Pewnego dnia Łanasowa stroiła paśno i rzekła do swidzywci: Płej, ma płydzę są młedlec. Tak łebie białci płeśłe do kościoła, a po skończonym nebozięństwie rzecie pani: Zdrzele, Marto, kto je piąknisi? Cie je? Cie ta matka błesky, co tak łyściącą mekweruna na głowie? A dzywka rzekła: Miesam zdewy, że matka nasigłe pana. Tak giedale i ladze, co prawie tej sam w kwestele młedlele. Rozgłeżonu pani pobiegła do grodu i łybuła so w kłeśtownisi ruchna. Tej znyły przeszła do cerkwie, postawiła so wedle matci błeści, co wesok na wełtyży stoja i sam znowu zgromadzonych zapitała: Cie i tery je nie jemu od ti matci błezi peśnisi? Ale słyziucu, jak i w siatce ladze jednym so głewyra odezwele: Prawda je, pani barosnyzi, ale matka nasigłe zbywce jełe wiele piąknisi. Pani łedgłeży jaś so trząsła i nie mogła ani słowa warzec. Łana chwytkłe płeleca do zumkły, wasika swe nece do wnisi ruchna, włoziła na pelce brylantowy piestrzynie, łetuleła są w przesnyzi płyść i płewłelnym kroka w złotych butach weszła do cerkwie. Lud zdrzeł zdzewiony. Tak łena zys są pity. A kto tery je peśnisi? Tej słońce zaswicało i matka błezi zawisknął nad zemściem blaską i lud rzekł: Królewu nieba je piąknisiu. Tak łebrazionu pani z Rusocena zacięła straśnie klic, wymyślana w sietcich i w końcu weszła z kłestoła. Tuż deł ją naniosł duch, płerwył ją i lecył w powietrze. Pastusz na pobleściem płele widział to i cił jej głos płaćlawi. Łantyś zauważył, jaki jeden złoty but spadł z nodzi. Taki mąż, co są łytym dowiedział siet, jaś łęgłe nalezł nad jezora Kartaściem. Na tym miejscu Jan z Rusocena zbudował kłestu i założył kartuzów, zykunnyłe strzysi, aby za jego grześną ziona są młedlele. Klasztor zwał są Rej Maryi, a łesa dałet tego zykuny wytrzymała nazwę Kartuzę.